Мугьаррам ай, къардашлар, ичинде Ашура гюн бар. Ашура гюнню сизге гелеген жума айтажакъбыз, иншааллагь. Бугюн бу сагьат бизге гелип тура Мугьаррам айны сыйлы гюнлери, къардашлар. Мугьаррам айны гьакъындан токъташгъан кёп уллу гьадислер де бар, заиф гьадислер де бар. Заиф гьадислеринден бириси, къардашлар, ким Мугьаррам айны башындагъы аввал жумасын тутса, оразаны тутса, алда этген гюнагьларындан чайылмай къалмас. Бир дагъы бар, къардашлар, хамис гюнню, жума гюнню, сонгу гюнню, уьч де гюнню тутса, шо адам гёрмеген ибадат, шо адам гёрмеген гюнагьларындан чайылмай къалмас деген дагъы да гьадислер бар. Тек булар заиф гьадислер. Тек болса да, къардашлар, ораза деп айтагъаныбызгъа общий далил болгъан сонг, тутсагъыз, сиз ону баракатын гёрежексиз, иншааллагь. Оьлюмню гьакъындан деген заманда Пайхаммарны гьадиси бар, алейгьиссалату вассаламны, аятлары да бар, кёп айтгъан о гьакъда. Гьатта асгьабалар Аллагьу Тааланы аятларындан дагъы бек ачувлусун гёрмегенбиз дей. Аллагьу Тааланы аятларындан дагъы бек ачувлусун гёрмегенбиз шу оьлюге бакъгъан якъда айтгъан аятны эсе. Аллагь айта: بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. صدق الله العظيم. Аллагьу Таала, къардашлар, инсанны оьлтюрмек. Бусурман адам форма гийсе, капир болмай. Военный форма гийсе, бусурман капирге чыкъмай. Капир деп айтагъан сёзню бар, къардашлар, оьзюню башында этген ниятлары бар, гиреген кюйлери бар, чыгъагъан кюйлери бар, къардашлар. Иман шагьадат гелтирди, адам автоматически чыгъып къала капирликге. Капирликге гирмек учун Аллагьу Тааланы ташлама тарыкъ. Инсан Аллагьгъа арт берме тарыкъ. Яда буса шу прямой Къурангъа шу алып ташлама тарыкъ, не билейим. Бар ачыкъдан капирге гирген сёзлер. Ачыкъдан шо сёзлени айтмагъан сонг, иман шагьадат гелтирсин, любой адам санала бусурман. Аллагь айта, ким бусурманны оьлтюрсе, шо адамны барагъан ери жагьаннем. Бир. Аллагьу Таала ондан къалмай, онда даим къалажакъ. Аллагьны ачуву чыгъажакъ огъар. Аллагь огъар налат бережек, Аллагь огъар бек ачытдыртагъан азаплар гьазирлеген. Беш затны айтды Аллагьу Таала. Бир бола чы, биз ачуву чыкъгъан заманда айтабыз: «Я, мен сени таптажакъман, янчаман мен сени, башынг эземен мен сени, не билейим мен, чыгъарып шундан ташлайман сени», — деп. Адам ачуву чыкъгъанда айтагъан бизин де бар чы хасиятыбыз. Кёп-кёп аятлар ёкъ, къардашлар, булай айтгъан Аллагьу Таала. Шу ачуву чыкъгъан заманда Аллагьу Таала именно шу нафсны, инсанны оьлтюрмекге гелген шу аят, къардашлар. Шондан бизге англашыла, ким сюйсе о адам болсун, бизге о адамгъа тиймеге ярамай. Ону оьлтюреген де Аллагь, ону тувдурагъан да Аллагь. Оьлтюрмеге ярамай. Сени къолунгдан инсан оьлмесин. Шу оьлюмге барагъан заманда гёре сакъ бол, сени къолунгдан хата чыкъмасын, къардашым. Неге? Къыямат гюн биринчи эшикге токътап, биринчи эшикге токътап, биринчи сорав алынагъан зат — инсан инсанны тёкген къаны. Инсан инсанны тёкген къаны биринчи сорав башлана, къардашлар, шондан дагъы къыйын зат ёкъ инсангъа. Къыямат гюнню айтгъан Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, къыямат гюнню аламатлары, шончакъы да халкъ оьлежек, оьлген адам да билмей неге оьлгенин, оьлтюрген адам да билмей неге оьлтюргенин. Огъар сен неге оьлтюрдюнг? Не билейим, я форма гийген, яда маънасы ёкъ зат, къардашым. Неге оьлтюргенин билмей. Оьлген адамгъа сени неге оьлтюрдю? Не билейим, эретуруп деп уруп оьлтюрдю. Муна шу къыямат гюнню аламатлары, къардашым, кёп бола гелгени о, тек сиз билигиз, инсанны къолундан бир адам оьлдю буса, оьлдю буса, Аллагьны инг де ачуву чыкъгъан адамсан сен. Пайхаммар алейгьиссалату вассалам, къардашлар, инсанны къолундан хата чыкъмакъ, инсан биревню оьлтюрмекге сёге туруп гелген ва айтгъан: «Инсан тюз ёлдан таймажакъ», — дей. Инсан амал болажакъ, шо оьзюню дининде тургъан чагъы заман амал болуп туражакъ, оьзюню къолундан къан тёгюлмей туруп. Инсанны къолундан къан тёгюлсе, о адам иши битди. Пайхаммарны гьадиси, алейгьиссалату вассалам, айтгъан. Сагьигь гьадис, оьзюн имам Бухари риваят этген гьадис. Сени къолунгдан къан тюшмей туруп, къолунгдан къан чыкъмай туруп, сени дининг яман тюгюл. Амма шо гюнден башлап, къолунгдан къан тюшгенден башлап, сен бил, сени ишинг шайтан. أول ما يقضى بين الناس يوم القيامة في الدماء. Биринчилей, так, Къуругъуз гьали мунда весаланы. Так, суаллар, судьялар, гелигиз, бары да мунда гелигиз гьали. Гьа, башлагъыз дегенде, биринчи шо экзаменге, биринчи соравгъа гирегенлер къолундан къан тюшген. Къардашлар, сакъ болугъуз. Къолугъуздан къан тюшюп къалмасын. Къолугъуздан не то что къан, вообще себеп де болмасын, къардаш. Себеби де болмасын сиз саялы къан деп айтагъан затгъа. Сагьигь гьадислерден геле, бир муъмин адамны оьлтюрмек Аллагь янында савлай дюньяны бузмакъ да, бир инсанны оьлтюрмек де гюнагьы тенг деп геле, къардашлар, сагьигь токъташгъан гьадислерден. Шону учун билип къоюгъуз, инсанны Аллагь ургъан. Савлай дюнья, къара, нече арив машинлер бар. Бакъып туруп, бажарамы? Бажара. Нече уллу мостлар бар. Бир де ажайып боласан, мостну къуруп боламы? Бола. Дагъы да къарагъыз, почти 1 километрге чыгъа уьйлер. Боламы? Бола. Къарагъыз дюньядагъы фонтанлагъа, къарагъыз дюньядагъы нече, нече зат бар. Инсанны къуруп болмай бир де. Ажайып тюгюл. Инсанны бир йыл роботлар къура, то йыгъыла, то бир зат этмей, башы ишлемей до конца. Инсанны къуруп болмай, къардашлар. Бу зат англата, шонча дюньяны алимлери, шонча инженерлери болмай, къардашлар. Аллагьу Таала шончакъы да арив мекенли этип къургъан инсан деп айтагъан зат. Шону учун билигиз, шо Аллагь къургъан инсанны сен оьлтюрсенг, Аллагьны алдына баражакъсан, Аллагь сагъа ачуву чыкъгъан. Верегиз, верегиз. Эгер не айта, арапланы бир айтыву бар, гьали кёбюсю алимлер айта, гьали бу кёп, гьалиги жагьиллеге кёп зарар бар экенге, къайсы дин тюз, къайсы тюз тюгюл деп соравлар кёп тюгюл аслы. Ол арап айта, сен къара, дей, адамны оьлтюрмек, бузмакъ, оьлтюрмек, къан тёкмек, шо дин о тюз тюгюл, дей. Неге тюгюл эсе, Пайхаммарны гьадиси къутгъармакъ, тюзелмек, сагъа урса да геч къоймакъ, вёре адам оьлмесин, вёре къарт. Муна ана Пайхаммарны дини. Пайхаммарны таза дини муна шулай, къардашлар. Тизмек, къурмакъ, гечмек, арив яшамакъ. Бузмакъ, оьлтюрмек, йыкъмакъ, къан тёкмек — бу шайтанны ёлу, къардашлар. Муна ана нас, тюз тюгюл дин муна бу якъда. Тюз дин, къардашлар, бу якъда. Шону учун тутугъуз, къардашлар, таза динни. Сизин къолугъуздан биревюгюз де оьлмесин. Сизин къолугъуздан гьатта оьлюмге себеп де болмасын, къардашлар. Себеби де болмасын. Биз ону гьар заман айтабыз, бизин жагьиллер, армиягъа баргъанлар биле де яхшы, орусланы тюймек тюз тюгюл, къардашлар. Сорав сизге, шо орусну ким яратгъан? А? Сорав. Шо орусну, инсанны ким яратгъан? Англичанин ким яратгъан? Шо жугьутну, бу сагьат бизин Палестина къыйналып тур, шоланы ким яратгъан? Шонда болуп турагъан къалмагъалны Аллагь гёрмейми? Аллагь билмейми? Аллагь зулму этип турагъанны гёрмейми? Тек Аллагьу Таала дюньяны къойгъан шулай. Олагъа онгаргъан ахыратны шулай. Шону учун билип къоюгъуз, ким болса да, не миллет болса да, инсан деп айтагъан затны, къара, шо орус да, мен де теппе-тенгбиз. Мен де ишлей юрегим, шонда ишлей, башы да ишлей, шу да. Инсанны къургъан, къардашлар, Аллагь. Любой затны Аллагь къургъан, яратгъан. Шону учун не динде болса да, не динде болса да, Къуранны йыртып къоймагъандан сонг, межитге гелип урмагъандан сонг, бир бусурманны оьлтюрмегенден сонг, опа-завка деген зат бар чы. Шолай зат болмагъандан сонг, бир затсыз, бир башгъа динни биревню де оьлтюрмеге ярамай, къардашлар. Пайхаммарны сагьигь гьадислеринден, токъташгъан гьадислеринден, бир зат да этмеген парахат бусурман тюгюл адамны оьлтюрмек, Аллагьны да, Расулун да парахатында турагъан, бусурманланы янында турагъан шо адамны оьлтюрмек, Пайхаммар айта, алейгьиссалату вассалам, шо адам женнетни ийисин де тапмажакъ. Женнетни ийиси 70 йылны узагъына, шо ёлну узагъына шо ийиси яйыламыса да, шолай женнетден йыракъ болажакъ. Шо орус, ва палан, ва тюген деп оьлтюрген адам шолай йыракъда болажакъ. Имам Тирмизи гелтире шу гьадисни. Шону учун билип къоюгъуз, яман буса да Пайхаммарны ёлун тутма тарыкъ. Яхшы буса да Пайхаммарны ёлун тутма тарыкъ. Лап да къыйын заманда Пайхаммарны ёлун тутсагъыз, сиз къутуласыз, къардашлар. Бугюнден битмей, бугюн оьлме тарыкъсан сен, тангала Аллагьны алдында турма тарыкъсан. Пайхаммарны ёлунда турсанг, сен Аллагьны алдында сен къутулажакъсан. Нече къыйын буса да чыда, Пайхаммарны йимик къыйынлыкъ гёрген адам ёкъ, бирибиз де биз. Бирибиз де гёрмегенбиз, къардашлар, Пайхаммар гёрген къыйынлыкъны ирли инсан гёрмеген. Шону учун, къардашлар, бираз чыдасагъыз бола. Бираз чыдасагъыз, итак гёребиз узакъ къалмай. Аллагь сизин де, бизин де яманлы ёллардан тайдырсын. Барыбызны да Аллагьу Таала яхшы ёллагъа, оьзю сюеген, ушатагъан ёллагъа бизин барыбызны да теберсин Аллагьу Таала. Сонг да, къардашлар, мен гетгенли, машаллагь, мунда кёп ишлер этгенсиз. Шу аз заман ичинде, бир ай, эки айны ичинде почти 1100 000 жыйылгъан. Карточка да гелип, сиз айтып, гьар гьакимлер берип, барыгъыз да 1 миллион 100 000 общий жыйылгъан. Шонда сиз гёрюп турасыз, почти бары да этажлар уже шпаклёвка этилип битди. Муна къалгъан гьали шу терезелени бузажакъ, Аллагь буюрса. Буланы да бузажакъ. Бу да бузулуп тура. И шоланы да бузажакъ да оьрдеги. Шо тамлар оьлченмеген. Къалгъан бар зат оьлченип, почти битген. Куполну гёрген бусагъыз, ону ичинде пен этген, шону гьали натяжной тартып тура шогъар. Шу бизин къалгъан, къардашлар, шогъар бермеге 150 000 манатыбыз къалгъан. Къалгъан почти бары да акъчаланы биз почти бергенбиз. Шогъар, жагьиллер, сизге уялсакъ да, бермегенлер бар буса, так, мен гелгенчеге, Аслан Русланжиге берип турсагъыз, сиз парахат юхларсыз, биз де парахат юхларбыз, иншаллагь. Сонг да бизге гележек перилалар, шу затлар бар чы. Экинчи, уьчюнчю къатгъа. Жагьиллер, ай, акъчамдан макътанагъан жагьиллер, чыгъыгъыз, алыгъыз оьзюгюзге, сизин атыгъызны да язайыкъ сюйсегиз, шонда шо перилаланы этмесек бизге ярамай. Неге? Тюбюне хар яйгъан сонг, сонг сварка этмеге къыйышмажакъ. Бизге тюбюне хар яйылып, тюбю отопление битгенчеге бизге шо сварка ишлер къалгъан. Шонда бакътычар и этажланы заты, шо темирлер тутма тарыкъ. Шогъар да айтажакъбыз да сизге. А так бугюн бу сагьат бизге 150 000 манат къалгъан етишмей, шо натяжнойлагъа бермей. Русланжи?